Silêman dema te xweş be, heger tu dengê min dibihîze ez dixwazim te atmosfera li bajarê Hesekê ji me ragihîne bi taybetî li naverasta bajarê Hesekê her wiha nerîna xelkê ji bona kê nirxên kel û pelên pêwistiyên ji bo cejnê çi ye? Kerem bik weşan li bateyî. Dem baş Aras bi rastî jî em niha li bazirgana Filistîn ya bajarê Hesekê ne. Rojek mayî ji cejna Remezanê re xelk hazirtiyê xwe ji bo cejnê dike. Bi rastî jî gelek xelkê ji wan hebû îro roj bê gelek ji wan pêwistiyê xwe û pêdeviyê xwe kirîbûn. Gelek jî mayê îro tên bazirgana Hesekê ji bo kirîna pêwistiyan. Li vê derê jî qerbalixek heye nuha dest pê kir li bazirgana Filistîn. Hemû pêkhatî em bêjin li vê derê Ereb, Kurd hemû tên vê derê bazirgan ji ber ku li vê derê em bêjin temenê xiradên û pêwîstiyê ku ji wan re lazim e erzan e. Dest pê ke em behs bikin behsa şekir û kilîçê eydiyê bikin. Li vê derê tê dîtin, li vê derê tê peydakirin û nirxê wan gelekî jî erzan e ji deverên din. Ji ber ku wilo jî li vê derê qerbalixek pir mezin çêdibe. Em ê hinekî bigerin atmosfer û em ê nerîna jî bigirin ka gelo îsal çawa bû kirîna pêdiviyê cejna îsal ya cejna Remezanê. Dema we xweş be. يا اهلا وسهلا الله يعطيكم العافيه. ها بعربيه ما بيشتغلن هون تشاون كل عام وانتم بخير. وانتم بخير الله يعطيكم العافيه يا شباب. كيف كان الاقبال السنه هاي؟ في شراء ولا؟ لا في يعني مو زياده مو مثل العام بس في رخص يعني مثل هاي كانت تنباع ب 110 اليوم 75 روز فهمت علي يا اخوي؟ 70 كمان روز هاي كانت ب 90 بس شوي يعني تعرف انت الوضع في اقبال بس مو مثل العام بس في رخص. سعر الدولار نزل بس لسه الاغراض فيها ايه الدولار نزل والبضاعه نزلت بس شوي تعرف انت الوضع ايد العالم ضيقه شوي يعني. مقارنة بالاعوام السابقة إيه عندي القهوة كانت ب 110 15 صارت ب 100 وما حدا عم يشتري. ماشي اخوي يعني شوي ايدها مضيقه العالم هيك بس يعني ما في. هي عندك محل سكاكر انتو هون؟ سكاكر وقهوة بس. يعطيكم العافية كل عام وانتم بخير. الله يعطيكم العافية شباب. Belê Aras li vê derê em derbas bûn dibêje hebû kirîn hebû lê zeîf bû ne gorî ku pêwîstiya ku ew dixwazin wek xwediyên dikana yan jî mehela ku ew bêjin yanî kirîn û firotin hebûn. Merheba emo. هلا ابوي هلا. كل عام وانتم بخير. وانت بخير هلا. كيف عم تشوف الاسواق هون؟ والله اسواق طبيعيه العاد طبيعي. قبل العيد في اقبال في شراء في غلا. كل شيء والله في غلا بس الناس ما عندها لا رواتب ولا شيء اكيد. ايوه. رواتب اشتريت اغراض العيد للاولاد؟ والله لحد الان ما اشتريت كل شيء. كان اليوم مفروض يكون العيد يعني العيد ولا من العيد ما اشترينا ما في مصاري ما في الله كريم يفرجها الله. ان شاء الله الله يفرجها. الله كريم. الله كريم. مرحبا. يا اهلا وسهلا ست شعبي. الفيدريت بيلافا دفروشي اسعار انا بيلافا دفروشن فيدريت يعني اسعار وان بالي صار شواب. والله اقبال باش صار يصال خلق يعني وك الزلمه خلص وني يعني خلف حرقتها خذها كم السوق. برگو فيدري بري كس نكاري بدك بري كس نكاري بدك انك ان نفسها خو نكاري بدك انا مرتقي خذي شو عم تشوم. نايم حريت اخوها من درون بازرگانا فلسطين بري ساعات سيا عصر جي دهات قرتن انا والله درنگي شفاجي دمي نا درنگي شفاجي دمي هم خلق قش تواي هبدوني وبربرو خوبري هبدوني هم دمين حياة درنگ كرين وفروتن شواي تدبيني إيصالتي فروتن باش كرين وفروتن يعني ام دتاخدقين عالم تين ذكرن زاري خورش خور ودرن ججنا وبيروز تجي بيروز ان شاء الله ونقلت تشيكا بكن وان شاء الله ابعيدا حرصه عيدا خوش دربه. Spas. Belê Aras em hinekî dijî meşin li vê derê wek hûn dibînin yanî qerbalixek heye lê wek min got xelkê ji wan hebû îro eydê gelek ji wan pêwistiyê xwe kirîbûn li aliyekî dijî hîna em bêjin li bazirganê qerebalixek heye aliyekî dijî her bazirganekî li vê derê tu dibînî deng ba dike ji bona em bêjin şewq bikişînin li ser Yani em bêjin bidaeta xwe yan jî tiştê ku difiroşe. Merheba. Ser çavê. Kul am tu bixêr. Ente bixêr. Ka. Na na. Ka tu ji vê nayê tu fitar îro cejn îro cejn e. Tamam spas. Spas. Li vê derê jî wek hûn dibînin şekerê eydê ye. Yanî îqbalek hebû lê gorî dibêjin bazirganê ku li vê derê tê difiroşin jî dibê bazirgan kêmtirî her sal e ji ber ku nirxê dolar daketî li aliyekî din jî hîna em bêjin pêwîstiyê eydiyê buha ye. Li aliyekî din jî tu li vê derê tu li aliyê vê lê kemîrevan alîkar bi min re yanî qerebalixek pir mezin heye li vê derê li em bên şara Filistîn yan jî bazirgana Filistîn ev der berê em nikanîbû derbas bana bi rastî jî Aras ji ber ku rejîma Be'sê li vê derê bû gelek milet nikanîbû derbas baya anha piştî hilwişandina wê wek hûn dibînin yanî qerbalixek pir mezin atmosferek heye milet xwe hazir dike ji bo sibê cejna em bêjin Remezanê pîroz bikin. Belê Aras. Nûçevanê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bona kê te û kesên ku hatibûn bazarê ji bona kê kel û pelan bikirin ji xwe. Kesên ku hatinin bazarê ez bawerim pere bi war heyî û hatinin yana ma çima hatinin. Saet xweş gelekî spas ji bona kê tevlîbûna te û mêvanê te.